Hambai chini joto media rokno tini oro chwngbai kwrwng phaimani bagwi. Puila nokno belai no paiphlai hambai ma rwo. Naidi, chwng chini Jompuijala subdivision ni bisingo, chini Jompuijala Sudoino Debbarma Memorial High School ni o je playground o, chini Jompuijala ni kwbangma amchaio chini kwbangma thwng kwrwng thwngwi thangnai rok football ni bisingtwi bwswk kuchugo kai thangkha. Tini bo nam tongo Tripura hasteo, Jompui hai, Killa hai, o jaga o tabuk nam aswk kheno tongwi tongo, o jaga ni player rok something very extraordinary hinjago. Phiya ba tini o jaga astroturf wngma jaga o chwng tabuk oro o thaio je bachai tongmani aswk khe oro naithotok khe swnamjagwi tongo. Phiya ba saimanya tamno nugwi ba tamno kena nugwi ba koyekjon borok thaising chini MLA sir je sai khwlaimani tamni bai borok phai oro kebeng kha chwng abo tabuk saimanya. Chwng kuno dino phano Tipra Motha bubagrani bisingtwi chwng kuno dino phano chini amchaio chini Tiprasa rokni bagwi, chini joto borok rokni bagwi, o Jompuijala amchaini bagwi, omo hai development ni bagwi chwng kuno dino phano abo nai tongglak. Omo hai rokno chwng kuno dino sojjo khaiya, chwng omtwi hai rokno selengo. Ang koinani muchungo jara jara omo hai jagao phai wngwi tongnai rokno. Are norok omo hai je development samungo phaiwi chwng Tiprasa jara jara upcoming youth, tabuk kwbangma drugs chai tongnai rok, borok bo tini oro thwng kwrwngni bisingtwi thwngwi omo hai mat rok nukha hwnkhe bongni environment change wngwi thangnai hai se, thwngmani bwkha phai thangnai. Borokni a chamungni bising hamya chamungni bisingtwi o jaga phai thwngkha hwnkhe borok kuchugo kanani norok se bohogo lathi rwmani kwlaio. Kwbangma oro thwngnai tongo hai se. Tabukbo chini oro Jompuijala play center o kwbangma bwrwi wngthwng, chwla wngthwng, tabukbo thwngnai thwngwi tongo hai se chini Jompuijala girls playground o. Omo hai playground se chwng tabuk o astroturf ma manjak.